Wel, basicamente nos a organisa un marcha contra di corupcion policial y e punto di e marcha di awe ta pa nos por di un banda mustra kico nos a logra caba, cu ta, entre otro, e introduccion di bodycams dia 1 di juli 2025, cu por cierto, mi ta sinti sin e protesta di 7 di maart no lo tabata posibel. Banda di esey tambe, nos a bin comprende cu cuerpo policial a bestel dual dashcams, nan a pone un psicologo ter beschikking. Tin diferente otro cosnan cu nos a logra danki na nos prome marcha pasivo. E marcha aki ora ta un continuacion di esey y tambe un progreso eigenlijk di e movimiento cu a lanta despues di e tragedia di 9 di februari basicamente. Nos ta hopi feliz cu e ayudo di cuerpo policial, dus nos ta bay pusha pa e resto di e cambionan cu nos a exigi wordo implementa, pero tambe nos kier pa e implementacion di esakinan ta debido, dus pa tin suficiente seguransa cu e medidanan aki di berdad ta bay sirbi e pais Aruba. Por ehempel, no por ta asina cu nan ta introduci bodycam, anto despues un dia algo pasa, Dios libra, algo pasa trobe y e bodycam no ta acendi. Dus nos mester medidanan pa sigura cu e medidanan cu awor tuma caba di berdad ta apto pa funciona den nos derecho di Estado. Y, banda di esey, e guera di husticia no a caba ainda, pasobra tin mas organisacionnan concerni cu mantene husticia y zorg pa prevalece, entre otro Ministerio Publico. Dus, di e aspecto ey ainda nos no a caba cu nos bataya y nos lo sigui mesun manera cu nos a actua semper, cu ta cu respet, cu ley na nos banda y cu Dios para banda di nos tambe. Nos ta papiando hopi cercamente si cu Alto Comisario señor Ramon Arnhem y hunto cu ele nos ta bay asina sigui monitor e desaroyonan di e proyecto piloto aki. Nos ta marcha di Corte di Prome Instancia pa Bestuurskantoor, anto full e punto di e caminata aki ta basicamente educa, informa y uni. Hopi hende tin hopi rabia y e rabia aki ta hustifica, pero e forma pa usa e rabia aki mester ta uno constructivo, no destructivo. Dus e punto di e manifestacion aki ta pa coy e rabia ey y haci algo positivo cu ne.